Dan ini adalah satu hal yang sangat sukar zaman kita sekarang. Ini juga penyakit yang banyak berlaku di kalangan orang ramai. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa qalu li juludihim, mereka berkata kepada tubuh badan kulit mereka, lima syahidtum alaina, kenapa kamu menjadi saksi buruk kepada kami? Yakni orang itu akan bercakap kepada tangannya, kepada matanya, kepada telinganya, kepada kakinya, kepada kemaluannya. Kenapa kamu bagi tahu apa yang kita buat di dunia? Yakni hal-hal buruk yang dilakukan oleh tubuh badan ini, dia akan bercakap kepada Allah. Mulut dikunci masa itu, yang bercakap anggota badan yang lain. Bagi tahu kepada Allah, aku buat ini, aku buat ini, aku tulis tangan komen tak elok dalam Facebook, dalam IG, dalam hasil semua itu akan lapor kepada Allah Subhanahu wa taala. Tangan termasuk juga mata. Walihada seseorang yang dia sibuk untuk menjaga anggota badannya daripada kesilapan, maka dia akan banyak kurang melihat kesilapan orang lain. Sebab dia sibuk untuk dia bermuhasabah akan kekurangan dirinya. Di antaranya adalah melihat kepada perempuan, dan ini adalah satu hal yang sangat sukar zaman kita sekarang. Kalau baginda Rasulullah mengatakan kepada Sayyidina Ali, ya Ali, la tudbi'un nadratu an-nadrata. Wahai Ali, kamu jangan ikutkan pandangan kamu yang pertama dengan yang kedua. Fa innalakal ula wa 'alaika tsaniyah. Yang pertama kamu dimaafkan, yang kedua kamu akan dihisab. Yani kalau ternampak perempuan yang bukan muhrim, nampak auratnya, sekali pandang tak sengaja, maka tak dikira. Tapi kalau dia patah balik untuk kali yang kedua itu akan dikira sebagai satu perbuatan kesalahan karena mengikutkan pandangan yang kedua setelah yang pertama. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Katakan kepada orang beriman menjaga mata dan kemaluan. Katakan kepada orang-orang beriman dari kalangan perempuan menjaga pandangan dan kemaluan. Tengok dua-dua ayat berbicara pandangan dan kemaluan. Pandangan dan kemaluan. Karena apa yang akan dilakukan oleh kemaluan daripada perbuatan-perbuatan zina, liwat dan seumpamanya itu bermula daripada pandangan terlebih dahulu. Oleh sebab itu diambil langkah dalam syariat untuk menjaga daripada maksiat yang besar dengan menjaga diri daripada mengelak diri daripada berbuat maksiat yang kecil, yaitu melalui dengan pandangan. Al-hada yang pertama, ingatkan mata ini kalau melihat kepada aurat ini, ingatkan ini mata juga akan diberi anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melihat kepada Allah. Tak akan kita gunakan mata untuk tengok hal-hal yang dilarang oleh Allah, sementara mata ini disediakan oleh Allah untuk melihat kepada Allah Subhanahu wa taala satu hari nanti. Maka tidaklah elok kalau mata ini dipenuhi dengan hal-hal yang dilarang oleh Allah, sementara mata ini adalah diberi peluang oleh Allah untuk melihat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antaranya juga nadharat al-aurat, melihat kepada aurat. Maksud aurat di sini adalah melihat aib orang. Suka cari tahu aib orang, tajassus, mengintai, jaga tepi kain orang. Ini juga penyakit yang banyak berlaku di kalangan orang ramai. Kadang-kadang juga pasangan suami istri. Biasanya kalau suaminya itu curiga, dia akan hantar spy. Entah dia punya handphone dikasih alat dia boleh tahu kemana dia pergi. Macam Waze, macam tu dia boleh tahu di mana dia pergi ya. Kemudian atau diletakkan sesuatu untuk boleh tahu dia apa dicakap gitu. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Fil Qur'anul Karim, ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsmun wala tajassasu. Hai orang beriman, jauhi banyak prasangka, sebahagian prasangka itu dosa. Kamu jangan mengintai. Larangannya itu dulu banyak prasangka. Kalau orang banyak punya prasangka, dia akan tergelincir kepada prasangka buruk.
Bila sudah punya prasangka buruk, dia akan mengintai. Urutannya begitu, bermula daripada prasangka buruk, dia akan mengintai, jaga tepi kain orang, hilang kepercayaan, akhirnya hancur rumah tangga gara-gara mengintai. Banyak gaduh rumah tangga gara-gara apa? Gara-gara handphone. Istri tak percaya dengan suami, suami tak percaya dengan istri. Satu daripada yang lain tidur, tengok apa dia punya password, cek macam apa dia mau pergi mana, apa dia SMS. Akhirnya jadi gaduh. Semua bermula daripada adamu thiqah, dia tak ada percaya, dan apa juga tajassus, mengintai. Walihada dalam Al-Quran, dalam hadis Nabi Muhammad SAW, katanya beliau bersabda, man tatabba'a awrata akhihi tatabba'allahu awratah. Siapa orang yang cari-cari kesalahan dan aib orang, Allah akan dedahkan dia punya aib. Kadang-kadang telefon, dia buat apa dia? Dia cari tahu kesalahan orang. Di antara pandangan ini, maksiatnya mata mencari aib dan kesalahan orang. Kemudian wan nadhar bil istihgar, mandang orang dengan pandangan hina juga merupakan perbuatan dosa. Wa idza marru bihim yataghamazun. Orang-orang kafir dahulu kalau nampak orang Islam lalu main mata satu dengan yang lain. Tujuannya adalah merendahkan. Wan nadhar ila baitil ghair bighairi idnih, melihat rumah orang tanpa dengan izinnya. Macam mana kalau rumah orang tu ada tingkapnya atau kaca, tengok macam ni. Atau ada lubang kunci, tengok daripada dalam ada orang atau tidak. Atau dia pasang spotlight ditunjukkan ke dalam ada orang atau tidak. Fil Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Kamu jangan masuk rumah yang bukan rumah kamu sehingga kamu melakukan dua perkara. Minta izin dan mengucap salam. Minta izin dan mengucap salam. Salam satu hal, minta izin satu hal. Salam, assalamualaikum. Minta izin, boleh saya masuk? Itu dua. Jangan nampak pintu terbuka terus nyelonong masuk ke depan situ. Kecuali kalau memang terbuka untuk majlis dan seterusnya. Oleh hada kata baginda Rasulullah, ketika ada orang datang ke rumah Nabi nak masuk ke rumahnya, maka Nabi panggil, sini, bawa keluar balik. Kamu kalau datang rumah orang ucapkan assalamualaikum, adkhul, assalamualaikum, boleh saya masuk? Kalau sudah masuk ada kursi di situ, jangan main suka-suka duduk di kursi mana kita suka. Kalau rumah sendiri tak apa. Kalau datang rumah orang ada kursi atau ada macam yang di hadapan yang ada sponge, tengok duduk tu di mana, saya boleh duduk di mana. Makanya sekarang kan ada letakkan nama itu kan, itu lebih baik seperti itu. Jika tidak, tanya dengan tuan rumah, nak duduk di mana. Mungkin kursi yang disediakan itu adalah untuk orang lain, atau memang dia tuan rumah tu kursinya itu spesial khas. Entah ada apa di kursi itu, tuan rumahnya dah memang suka di situ. Jadi elakkan daripada duduk di tempat yang boleh melihat ke arah belakang. Contohnya kalau ini ruang tamu rumah orang, situ orang lalu lalang perempuan pergi dapur ke apa semua, jangan menghadap yang nampak orang perempuan lalu lalang untuk bikin kopi ke apa semua. Duduk di posisi yang tidak menghadap kepada mereka. Itu bahagian daripada adab-adab masuk rumah. Ketika seorang datang ke rumah Nabi, mengucapkan assalamualaikum, waalaikumsalam, dibuka pintunya oleh Nabi. Ketika dibuka, dia menghadap pintu. Kata baginda Rasulullah, kalau kamu datang rumah orang lain, imma hakadha wa imma hakadha. Katanya kalau kamu datang, kamu hendaklah berada di sebelah kanan menghadap kiri, atau berada di kiri menghadap kanan, tapi tidak menghadap pintu rumah orang. Kalau orang kita ucapkan assalamualaikum, buka pintu, otomatis kita nampak di depan situ. Mungkin rumah itu masih berserakan, mungkin tak rapi, mungkin ada keluarga yang belum pakai tudung, kan kita boleh nampak langsung. Dijaga supaya mata ini tidak melihat rumah orang dan isinya dalam keadaan tanpa izin daripada tuan rumah. So ini beberapa hal yang terkait dengan maksiatnya mata. Dan zaman Nabi SAW ada orang ketuk pintu rumah Nabi atau minta izin, kemudian tak didengar salamnya, dia mengintai daripada lubang pintu rumah Nabi. Kemudian setelah itu diberitahu, tadi ya Rasulullah saya ketuk pintu tak ada orang, masa saya mengintai pada lubang pintu rumah engkau. Kata Nabi, kalau aku tahu tadi engkau mengintai, aku tusuk mata kamu dengan jarum yang aku pegang. Sampai sedemikian Nabi memberikan ancaman supaya tak menganggap mudah tengok rumah orang. Ini kan aurah, ini kan
marwah rumah orang, tak boleh semua orang melihat isi rumahnya. Kalau ini isi rumah sahaja dijaga sedemikian rupa dalam syariat, apatah lagi orang rumahnya, rumahnya saja dipelihara. Itu orang tak boleh lihat rumah orang tanpa izin, bukan karena orang tak pakai tudung, tapi mungkin karena rumah itu berserakan, tak rapi. Mungkin tuan rumah malu kalau nampak keadaan itu tak rapi. Maka dijaga kehormatan tuan rumah daripada dilihat keadaan seperti itu, dengan tamu kalau datang tidak menghadap ke pintu atau melihat isi rumah orang tanpa izin daripada tuan rumah.